amore ci sono delle cose che ti volevo dire beh dili io ti ascolto amore e se divento brutta? beh se diventi brutta io divento mio e se divento triste? se diventi triste io divento un clown hai capito? amore dè? e se divento grossa? se diventi grossa io rompere lo specchio va bene? amore dè dè mona dò e se divento vecchia? e se diventi vecchia invecchierongimi a te e se diventi vecchia? amore dè dè e se diventi un cesso? se diventi un cesso io ti prendo il sacco di sabato si capite? non so la secca che ho comprato non so il putto eh dammina eh Pasquina ho c'è un video proprio la centrale è lì ma mi piace? eh io ho la carta del coppia ma mi ce la fornisce ecchè lì no no no